Ken a yega bin Hospital Bondi kaba? Si? Ken ta bin pa promé biaha? Aha, bari mucha chikitonan. Bon bini un biaha mas na di 33 edishon di Hospital Bondi 2025. Sube, sube, sube el mic, mic. Que vamos, que vamos, que vamos pa la gozadera full, baby. Shake it, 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 shake it. Tur ora mi ta bin tres siman, nos ta hunga, nos ta bai beach, nos ta bai bowling, kesei. I tambe e lidernan ta hasié un tiki mas fun pa asina nos hunga mas. Mi tin awor aki mane ocho aña kaba biendo. Tur kos ta hopi fun. Mi ta haña tur kos like hopi pret. I ya, ta haña hopi kos hopi fun i tur kos. Mi lo ègt rekomendá pa hopi mane otro muchanan bin pa nan wak kon Hòspi Bòni ta. Hòspi Bòni ta hopi fun so mi lo ègt rekomendá e kos. Por nos bai mane bowling, nos bai lamá, nos bai hasi kosnan ei. Mi ègt gusta ora nos bai hasi eseinan pasobra ta mane hopi hopi nos ta ègt huntu. Nos ta mane hunga ku otro i kosnan ei tambe. Nan ta un basta. Mi ker sa m'a yega, m'a pasa sinku. Des ami mes. Ku ora mi ta den e otro komishon promé i awor aki nan riba mi mes mi ker sa m'a pasa sinku kabo. Total di mucha nos a yega shen nobenta, pero nan ta verdeel den siman. Dus e promé, di dos ku di tres siman e ta wòrdu verdeel, pero en total muchanan ku a inskribí ta ta shen nobenta mucha. Mi no ta kontando lider, mucha, shen nobenta. El a bai bon, e tata tin su challengenan, nos tabata tin lugá nobo, dus esei a hasi ku nos ta tin challenge. Mi tata tin miembro di komishon ku dor di trabou no por a make it, tambe e hulpnan, pero al bij al semper bo tin e challengesnan, pero e mi por bisa ku e tata un succes. Nos a make it happen i nos a logra tres siman pa muchanan ku nan a pasa hopi dushi. Aña ki nan haña un surprise, dus nan a bai e water park. Esei tabata mane it pa nan, pero nan ta gusta bowling, nan a gusta paddle, nan ta gusta lamá, un par di nan. Dus nan tin tur akona, pero mi ta kere e aña ki e highlight tabata e water park. Hasi bon di ora ki nan nos ta bezig pa nos haña nos lugá. Nos ta trahando riba esei pasobra ku e aanvraag pa Hospi Boni ta keda, esei no ta bai i nos mester di un lugá pa nan, dus esei nos ta bezig, esei ta next pa asina nos por yega nos 35 aña den grandi. E inskripshonnan semper ta habri den april. E ta nèt promé ku e vakansi di april e inskripshonnan ta sali. Ora boso lo wak e postersnan i boso por inskribí e muchanan. Ken nos.